Haleluja, das tume ek djes lasho, var ek periat lashi, ando anav le Isusosko Kristosko, katai Bibliko Romani International Škola Bris. Adjes jav pale pe kado programo kai bushol o lasho lidero, hai vo si yek kotor, yek link, katar amari škola Bris, numa vo si o programo ando Njamco kai jal, kai bushol o lasho lidero, ande kado programo si tips, vorbi, gândurea, kai jutin le servitoron mai efectiv te keren e buchi le Devleski. Hai vi kristianon kai aven opral, kai interesin pe ande vorba le Devleski, te avel le prinjarimo, aliarimo, te putrel o Del lenge yakha, sa kadea kado programo lasho, anda kodo bushol kado programo o lasho lidero. Kamav te phenav te sfintsol tume o Del savoren kai san andre, Jožo phrala, Kapitano, Rajka, Lila, Labek, te sfintsol tu o Del, Direktno phrala. Hai sa le djene kai san andre, manglemas te jutin ma te keren teilen, te hulavas. Ai avel tumenge adjes anda e vorba le Devleski, phenem kadala eftaxto djes va ko periat si te avav opre, ai manglemas te jutin ma ande kado, Moro, te sfintsol tu o Del phrala, beš amenca, Zamzon, te sfintsol tu o Del, beš amenca, Lila, beš amenca, ai zumaven, phralale, te invitin manushen, servitoron, pastoron, Armani, te sfintsol tu o Del, Michael, te sfintsol tu o Del, Jimmy, te sfintsol tu o Del, hai savoren kai san andre, te jutil tumenge o Jesus. Adjes avel tumenge pale vorba le Devleski, Tsigno, te sfintsol tu o Del, pa kado programo kai bushol o lasho lidero. Vo si special programo kerdo sar coaching, te jutil tu, te del tu tips ande cho servimo, ai vorta pe kacha actual vremea kai sam, te jutil tut te shai jas mai efectiv angle, te shai jas mai mishto angle, te sfintsol tu o Del Laci phrala, pastorona, David, te sfintsol tu o Del, Paulus, te sfintsol tu o Del, manglemas te jutin ma shavorale, te shai invitin manushen, Valodja, te sfintsol tu o Del, muro freno, muro phral, ai jas akana angle, Gino Babac, te sfintsol tume o Del. Jas angle ande vorba le Devleski, ai mangav te sfintsol tume o Del savoren kai san akana andre, vi kodola djene kai mai avena akana andre, te jutil tumenge o Jesus, te putrel o Del tumare yakha, vi mure yakha, peske Sfintone Duhosa te prinjaras vorta e vorba e sfinto le Devleski, so jal ande leski buchi. Adjes nai prichomo, adjes nai evangelizația, adjes nai prophetic message, adjes jal servitorongo divano, te sfintsol tu o Del Nanosh, Fritz phrala, beshen amenca, te len than amenca ande vorba le Devleski, adjes jal sicharimo, ai o sicharimo bushol o lasho lidero. Te sfintsol tu o Del Lolea phrala, manglemas te beshes amenca, baro important sicharimo si adjes, katai Bibliko Romani International Škola Bris, pe kado programo kai bushol o lasho lidero. O lasho lidero phenas o lasho servitoro, ai me pachav ke o Sfinto Duho lo kathe amenca, ai jutil tume pa e kaveri kai san, kai chi dikhav tume akana, mishto sas te avel te len tumenge karandash, hârtia, te ramon le ferzurea tele, hai te sfintsol tume o Del. Adjes jal o divano karing le servitorea, le rasha, le manush kai phiraven khangerea, hai vi le manush kai phiren kai khangeri, trubul te janen e vorba le Devleski. No kamav e pervo vorba te phenav tumenge phralale, ek vorba rakhlem ande Biblia, kai butivar pominisardem la, pominiv la vi adjes, voi si ek profeția kata Paulus, koda profeția kata Paulus si pašte de 2000 berš opral ramome, ai voi ramol pe ando 1 Timoteus, jan manca phralale, jutin ma te ramon mange, 1 Timoteus 4, ferzo 1. 1 Timoteus 4, ferzo 1, te kamena jutin ma te ramon mange opral tele phralale, ke trubul te inkras ame vorta kai vorba le Devleski, te si tume Bibli putren le, ke mai mishto si kana o manush putrel, ai dikhel korkoro. Ando 1 Timoteus 4:1. Ek aktualno profeția kai pherdiol angla amare yakha, hai phenel tut akada o Paulus. Ando 1 Timoteus kapitel 4, ferzo 1, phenel kada o Paulus. O Duho phenel desa jasno ke ande desa palune vremi, pa vremea kai chi adel dumale palune vremi, e end time, e last time, ande Endzeit, si te peren manush avri anda pachamo, ke si te aven duhurea kai dilaren le manushen, kai athaven le manushen, kai hohaven le manushen, Hai si te aven duhurea kai anen doktrini katar o beng kerde. Kadea si ek profecia de 2000 berš opral, hai kodea profecia phenel, pai ta paluni vremea, le pasledni džes kai si. No, nai musai ek džes te avel dui, ke mai si ame te avel o Kristo, e vorba phenel le pasledni džes, či žanas kana, ke Del či khelel bari rolea ek berš angle, ek berš palpale, 10 berš angle, 20 berš palpale angle. Numa e vremea kačea kai resleam čačes, le džesa le pasledni kai si. Hai kadala džesa le pasledni kai si, le ultimi džesa, phenel lenge, ke o Svinto Duho del duma desa clear, desa jasno, desa deutlich, eksakto del duma o Svinto Duho po pointo. Len akana sama, kana o Del del duma, kana o Svinto Duho del duma, kana o Del iuzil peski vorba, hai kerel la sa buči, či tumanil le manušen, či fenebluil le manušen, či thol tuke firango angla le jakha, kana o Del del duma, desa jasno, clear del duma, či trubul te thos bari zor te rodes te aliares, či trubul te has baro čino, či trubul te kličil tu e vorba, ke o Del kana del duma pa pesko servitoro, o Del kana del duma kata pesko Svinto Duho, desa jasno, clear del duma. Tu kai san pai kaver rig, parke firango perel tuke te le angla le jakha, parke biris te dikhes le dželi sar trubul pe, parke dikhes pal brili kakala, či mai dikhes tumano, či mai dikhes Nebel, či mai dikhes thuf angla tu, numa dikhes sar ek krištalo, dikhes sar ek pai, vužol čo dikhimo, hai aliares so kamel o Del te phenel. O Del kana del duma, vi baro hai vi cino biril te aliarel, vi godžaver hai vi prosto manuš biril te aliarel. Ke o Del del duma. Hai kadea del o Del o Svinto duma. O dušmano aver fealo del duma. Hai kado kamas adžes ande kadea škola so keras, hai mangav tumen le pastorurea, le servitorurea, le manuš kai keren kal khangerea buči, hai avel manuš kai phiren ande l khangerea, te ašunen hai te aliaren. O dušmano, o beng, aver fealo del duma. Kathe pale phenel sar. Pe dui droma, phenel, zumavel o dušmano te diliarel la lumnea, le manušen, hai vi la khangerea, ke mothol, si te peren manuš avri anda pačamo. Vo kerel buči pe kodea o dušmano, o beng, te peren manuš avri anda pačamo. Hai kathe phenel dui dželi, sar kerel o dušmano buči, hai sosa kerel buči. Jekh data phenel diliarimasa, hohaimasa, diliarel le manušen, athavel, kodo bušol, ke či del duma clear, či phenel tuke jasno, garades. Bičinel tuke, del tu hohaimo, vušarado, pačardo, ando čačimo. Thol tuke vo trava, velino, ando bombono garado. Keramol athaimasa, diliarimasa, hohaimasa. Sa kadea si e vorba kai phendea o Kristo, le semnurea, kai si te aven mai anglal sar te avel o Jezus. Pai pandemia kai ramol, e phuv si te izdral, le marimata si te kerdžon, le čergaja si te miščin pe. Jekh andal pervi semnurea phendea, si te phirel o dušmano, te diliarel tume, te athavel tume, hai te hohavel tume. Hai kathe pale phenel e vorba, ke phirel te diliarel, te hohavel hai te athavel, kodo bušol, o dušmano či kerel buči ando jasno, ando kla, či kerel buči kana si l dželi phende vorta, o dušmano kerel buči garades, hohamnes, čordanes, athades, te na prinžares, te na dikhes, te na aliares, te na žanes, ande kodo si le zor, te biril te diliarel manušen, phenel te ankalavel manušen avri anda pačamo. Hai sa kadea phenel, si les duhurea, čore, pel pasledni vremi mekel le, te thon peske ande ek than, doktrina ramol kathe. Var doktrini mai but, kodo bušol sičarimata, te ankalaven manušen avri anda čačo pačamo. No den tume gindo akana. O dušmano kai si kadea de hitro, o dušmano kai si kadea de harano, del doktrini, sičarimata, kodola doktrini hai sičarimata, Kadea de mišto žanel te vušaravel le, te garavel le, te amboldel le, te sučil le, te meazon pe vorba le Devleski, haj kon či žanel, haj ašunel le, či aliares pača ande čo ilo, ma vareso kličia la. Či aliares vorta e vorba, ma tumano bruma si tu anglal, thuv si angla tute anglal, ek dikhlo angla tute anglal, ek pohtan angla tu, kaj či biris te aliares, aj tho zor te aliares, aj haščino, aj vareso naj tuke mišto, ke kadea kerel o dušmano buči, kašte te zaliarel, te kovliarel, te diliarel manušen te ankalavel le avri anda pačamo, haj thol uni dželi čače andre, haj uni dželi chochamne. Le čače opral le, haj le chochamne andral garavel le. Haj kon či žanel, azbal kothar. Kadea kerdea la žuvleake, kaj fruta. Te si te čačes, phendea o Del, so phendea o Del. Dikh, divano kerel lasa konverzacia paj vorba, numa ande kodo phendea: O Del daral, ke ando džes kana chana, si te kerdžon sar leste. Aliardan, e athadi, e chochamni, gata thodea la andre ando divano pa Del kaj delas lasa duma. Avel Kristos ke sa kadea phendea. Ramome si, šude tu tele pa balkono la khangereako, ke vo si te astarel tu. Ramol andi Biblia ke si te astaren les le angelura aj phirela pa lenge vas. Ma či ramol šude tu tele pa balkono. Aliardan ando čačimo lel ik vorba duj čači, numa thol andre peske chochaimata kaj anel manušen pe pengo drom. O Kristo kaj žanglea e vorba, či kerdea so kerdea e Efa, te pačal les, si manuš kaj pačal les. O Kristo phendea, aj ramome si ande vorba, na zumav če Devles. Ke žanelas e vorba, clear vorba, jasno vorba, aj phandadea lesko moj. No kado si o manuš kaj žanel e vorba, a o manuš kaj či žanel e vorba. Na kana kadala duj dželi, o diliarimo hathaimo, aj e fals doktrina, vušarade, pačarde ande šukar hrtia, zumavel o dušmano te diliarel le manušen, te ankalavel le avri anda pačamo. No kamav te pušav tume akana. Pa save manuš del duma kathe? Pal manuš la lumneake, pal manuš kaj si ande lumnea, pal manuš kaj či žanen le Kristos, pal manuš kaj naj ando pačamo? No. Kakala duj droma kaj si te tradel pe end time peske čore duhon si pe khangeri, ke phenel manušen te ankalavel avri anda pačamo. No kodola si le pačatorea, le Gläubige, le believers, a kodola si le kristianurea khangeri. Kadala but duhurea kaj tradel le o dušmano, pe kadala duj droma tradel le. Te den ande khangeri, kličialasa, chochaimasa, athaimasa, diliarimasa, aj te del ande khangeri mit le falše, chochamne doktrini kaj meazon čače pe Biblia. Numa kana amaro Del, o Svinto, žuvindo, amaro Del o lašo, haj lesko šav o Jezus Kristus, kaj bešel pe leski čači rig, kaj si o šoro la khangereako, ma godžaverlo, 100 vara, 1000 vara, naj ma dosta dat si te phenav, sar o dušmano. Či meklea o Del e khangeri pe phuv, haj te phiravel pe korko pes, haj te diliarel la o dušmano sar vo kamel. O Del pe kodo halosardea manušen kaj bušon servitorea khangereake, pastorea, raša, predikatorea, pričitorea, jekh anda kodola san tu, te gardin, vahe te aven ande khangeri le Devleski. A kamav te sikavav tumenge akana pe sosko drom. Adžes te dav tumenca duma pa duj khangerea. Pa e khangeri anda Korint, aj pa lake servitorea, haj pa e khangeri anda Efesus, haj lake servitorea. Žav tumenca akana ando Revelation, phendem tumenge ke but si te džinavav ando Revelation, ando Offenbarung, Apokalips. Haj džinavav tumenge ke kothe ande Offenbarung o Johannes dikhlea e Offenbarung, o John, haj phenel amenge ta kadea, ando 1-to kapitlo, verso 9-mo thol: Me o Johannes, kaj lem pe mande o čino pala imperecia le Devleski, haj ande gavda le Jezusoski, simas pe izula, pe inzla, po island, kaj bušol Patmos, phandado, de pala e vorba, aj pala testimonio muro ke pačav ando Jezus. Numa azbadea ma o Duho le Devlesko ando džes le rasko, haj šundem pala mande Ek baro, baro glaso, sar ek trompeta. Hai phendea: Kodo so dikhes, ramosar tele, ka le efta khangerea, kai khangerea ando Efesus, ando Smirna, ando Pergamon, ando Tiatira, ando Sardes, ande Filadelfia, ande Laodicea. Hai kana boldem apalpale, phenel o Johannes, diklem kodoles kai delas mansa duma. Hai diklem les terdjolas maškar efta memelea. Maškar efta memelea terdjolas o Šav le manušengo. Hai phenel leske ta kadea: Sas gureado andel parni plachta, hai pe lesko kolin sas ek sumnakuni praščia haravli, leske bal sas parne, leske calea janas ji ka leske punge, leske jakha phabonas, hai leske punge sar jak kai chirol sumnakasa. Hai sar ek baro paja šunavas. Hai ande lesko vas o čačo sas ek sabia kai šinel pa duj riga, lesko muj strefealas sar o kham, hai ande lesko vas o čačo sas efta čergaja. Kadea diklea le Kristos o Johannes. Kana ando džes, kana dea ando Duho. O džes kai zbadea les o Sfânto Duho, kadea de zurales, pai kaver rig diklea l Kristos, vo žanelas le Kristos, vi lesko glaso pala peste, hajlardea les, prinžardea, ke žanelas lesko glaso, žanelas sar del duma o Jezus. Numa kana diklea les, averfealo diklea les sar sas o Jezus pe phuv, ke diklea le Jezusos glorifime, diklea le Jezusos ai leski gloria, hai phenel leske bal sas parne, leske šor sas parne, leske calea sas parne, ek plachta parni, sumnakunea praščiasa sas gureado, kodo sikavel le Kristos sar o baro rašaj. Hai phenel diklem les, ande lesko vas o čačo sas efta čergaja. Ande lesko muj žalas ek sabia kai šinel pa duj riga. Leske punge phabonas, čironas sar o sumnakai te čirol te phabol ande jak. Hai terdžolas maškaral, ando senta terdžolas le efta memeleango, le efta lihtažongo. Hai phenel, ke anda e bari gloria le Devleski, pelo o Johannes tele sar o mulo. Hai o Jezus dea les pesko kaver vas, hai phenel amenge vorba le Devleski, ke vazdea les o Jezus opre. Ka Jezus si ek vas kai inkrel le efta čergaja, ai ka Jezus ek vas kai del tut vas ai man, kana peras tele, te vazdel ame opre. Ek vas si les amenge. Hai kana mothol ke lel pe dujto kapitlo, hai phenel, ramosar kado lil, so akana phenav tuke, Johannes, hai trade les ka anđelo la khangereako ando Efesus. Anda kodo si te das duma pa e khangerea ando Efesus. Hai phen ke me sim kai inkrav le efta čergaja ande muro vas. Kamav te phenav tumenge, phralale, kon si le efta čergaja ande lesko vas o čačo. Le efta čergaja si le efta pastorurea. E Biblia phenel le pastoronge, le pričitoronge, le sičaritoronge čergaja. Hai žanes sostar le čergaja? Ke von strefean ando tunjariko, hai pe kodea vremea von sas e navigacija le manušengi pe phuv, e direkciona, o kerunko, o Richtung, savo o manuš te lel, hai sar o manuš te phirel, hai sar o manuš te aresel anda ek gor pe kaver gor la phuveako, var ande kaver foro, var pe kaver vremea, le čergaja denas les e navigacija. Vi adžes le gaže kai ženen pe pel čergaja, palal čergaja rakhelen le gaže, vi kana le ando parahodo, vi kana le pe phuv, le gaže kai ženen pe palal čergaja, baro navigatoro si le čergaja. Hai phenel e vorba le Devleski ke l pastorurea si čergaja. Hai kamav te phenav tuke, phrala, te san servitoro le Devlesko, tuke, phrala, te san pričitori var diakono, kandidato, hai servis le Devles, o Del dikhel tu sar ek čergai. Hai kamav te phenav tuke so si le čergaja. Lampa ando tunjariko. Direction le manušenge, te len o dromo čačo. Navigacia ande ek vremea kaj či žanen le manuš kaj te žan. Anda kodo o Del kadea vremea pačav ke si te vazdel bute servitoron, kaj si čergaja ando vast le Kristosko. Kana phenel ando vast le Kristosko, bušol ke l pastorea, l servitorurea, naj ke varekon si pe lende baro, naj ke von le jekh pe avreste baro, naj ke kumpania si pe lende bari, von le ando vast le Kristosko, aj vo phiravel lengo trajo, ande lesko čačo vast, o vast o zuralo so čačo vast, si sa l pastorea le servitorurea, kaj servin le Devles, aj sa l pričitorurea, le ando vast le Kristosko. Kana o Kristo miščil pesko vast, miščil peske pastoron. Haj kana o Kristo miščil le pastoron, kothe si lesko vast. Ke vo phiravel le pastoron, vo provadžil le, vo ingrel le, vo vazdel le. Ke von si o kompaso pe kadea phuv, o Del thodea kompaso pe kadea phuv. Te arakhen le manuš o čačo drom. Haj mothol, ando maškar terdžolas le memeleango. Le memelea, le lihtažurea, žanen kon si? Le efta khangerea kaj phenel kathe pa lende. Numa kana ando dujto kapitlo mothol, mande si le efta čergaja ando čačo vast, haj me phirav maškar le efta khangerea. Ašun akana, o Kristo phirel maškar le khangerea, mothol. O Kristo phiravel pe maškar le khangerea. O Kristo žanel le khangerean. Dikh, či ramol kathe ferdi kaj jekh khangerilo, ferdi ande jekh khangerilo. O pervo phenel ko Johanes, dikhlea les, terdžolas maškaral. Eta kado so, o Kristo trubul maškaral ande l khangerea te avel. Dujto phenel phiravel pe maškar le khangerea, phirel maškar le khangerea. Kaj godi si khangerea, trubul o Kristo maškaral te phiravel pe, te phirel maškar le khangerea. Či avel tumenge prinžardo, ke kana kerdea o Del le Adamosa la Eva, phiravelas pe lenca anda parko Eden? Haj sa kadea phenel, phiravel pe o Del anda l khangerea. Žanes kon si leske adžes o parko? Žanes kon si le Devleske adžes o Eden pe phuv? Žanes kon si le Devleske o rajo pe phuv? Kothe kaj si khangerea, haj luvudin le Jezusos, haj so Jezus maškaral, kodo so parko le Jezusosko, ke vo so šoro la khangereako, haj leski khangeri si eterni, haj leske la kuči, ke vo šordea pesko rat pala late, haj o Kristo so o Raj, vi ando čeri haj vi pe phuv, haj vo so šoro la khangereako, haj vo kamel te phirel maškar le khangerea. Ke si leske anda tu, si leske anda l khangerea, džinel le ke leske le. Haj phiravel pe anda l khangerea, sar phiravelas pe o Del ando parko Eden. Kadea phiravel pe o Del anda l khangerea. Haj kamav te phenav tuke, vi anda čiri khangeri, phrala. Vi anda čiri khangeri, phejo. Aj sode maj but tu pastorina, tu servitorina, tu predikatorona, kaj les sama kataj khangeri le Devleski, o Del žanel či khangeri, o Del prinžarel la, o Del žanel tu tut aj prinžarel tu. Ma kamav te mothav tuke vareso. Žanel vi so žal ande khangeri andre. Anda kodo žas ka Efesus. O Efesus, sostar late si ramome o pervo lil ka kodea khangeri aj ka kodo pastoro? Ke o Efesus sas jekh anda l maj bare forurea ande Grecia, maj preznaime forurea ande Grecia, kothe žalas, sar te phenav tumenge, sar si ande Italia, o Milano, kaj žal e moda, le calea, l guraimata, aj so si kothe aktual, pe sa e lumnia žal kodea moda. Kadea ando Efesus, so nakhelas ando Efesus mišto, pe sa l kaver khangerea nakhelas, sa kodea džela, ke lenas pe l manuš pala kodo foro, kaj bušolas Efesus, ke baro foro sas. Haj o pervo lil si lende ramome. Ko Paulus puterdea o Del pa leste kodea khangeri, but vremea maj anglal, pašte 30 berš maj anglal puterdea la, aj ašunen akana, phralale. O Paulus puterdea e khangeri, porme thodea kothe pastoro le Timoteos, porme mudardel gažel Timoteos po drom sar martura, vel Paulos pervo maj anglal mudardel Paulos, atunči mudardel le Timoteos, ke gelo po drom, ke ando Efesus sas moderno foro pe kodea vremea, kerenas e Love Parade. Sar žal akana e Love Parade, ando Efesus kerde la, haj phendea o Timoteos, sar o pastoro le forosko kothe, te na keren, aj mudardel les le gaže kothe. Kana mudardel les le gaže kothe, jekh anda l apostolurea traisardea maj but sar le aver, o Johanes. Haj šilo o Johanes o overseer kodola khangereako. Te lel sama latar. Haj akana resel ke o Del del duma ka overseer te tradel Vorba, pošta, message, ka pastoro aj kaj khangeri ando Efesus. Dikh sar kerel o Del buči, dikh le Devleski strategii. O Jezus, maj anglal sar te žal kaj khangeri, kal manuš, kal membrurea, či nakhel le pastoros, terdžol ka pastoro. Dikhen sar o Jezus respektil autorita. Či nakhel pal pastoroske opral aj phenel: Phenav kadol manušenge, akana haj me kas le pastoros. No. O Jezus kana kamel te vortol jekh khangeri, vortol maj anglal le pastoros. O Jezus kana kamel vareso te phenel la khangereake, mothol maj anglal le pastoroske. O Jezus kana kamel te del warning kaj khangeri, te varnuil la, te del lake vareso pre, maj anglal varnuil le pastoros. Či ašunela o pastoro po Jezus ek data, duvar, trivar, maj si le Devleske aver drom, del o Del duma mit jekh overseer, mit maj phuro phral, kaj si maj dămut ando Del, kaj si preznaime aj prinžardo, sar del duma akana le Johanesosa, sostar, ke univar le pastorurea naj ande kodo nivelo te birin te ašunen le Devles. Univar ke trajo lumneako phiraven, a univar de prea but buči kaj keren, busy le ande buči le Devleski kadea de but, ta bisterdžol lengo glaso le Sfintone Duhosko. Haj kote naštil o Del te del les o message, o lil ando vas. O Johanes ramol ke ando Duho sas, ando Duho dea, haj dea ando nivelo le Duhosko, aj ta kote birisardea vo te ašunel, so pastoro či ašundea o maj terno.